Hey y'all, and today I'm leaving out from my house to go to the church. So let's go together. Yeah. Hi, Kiki, Kiki, Kiki. It's good to meet you. Hold on, you guys. So this dog is very, very. She just had kids, so she kind of like grumpy. Why yuh barking at me? Mi gone tek on di road and now we a pull up inna church. Yuh see mi pon mi bike. Oh, I'm improving. The church I'm going today is Union Street, Montego Bay. That's like 40 minutes walk. Happy Sabbath! Yeah, yeah, yeah. So beautiful outside. Yeah. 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 After you, bitch. After you, bitch. Dirty gyal. You ugly like. But look at mi, a go a church and di woman waan go on di video. Mi nah, mi she want video and mi still a post di same way. And she too bright and out of di, because she nuh see dat mi a broiler farmer. Fucking out of damn bright. She in one bag juice. So. Yeah. Order even more. Yeah. Wow, so mi went Union Street and di people dem seh church lock off and a just 9:38 a.m. Dem seh dem start from 7 a.m. So mi a go down a one next church down di road now and see. Now mi up a Bosco deh so. Yes, I happen to find a church, guys. This one is called the New Testament Church of God. Guys, so they send me to Overtoun Plaza. So when I go by Overtoun Plaza, I'll let you know. That one only open on Sundays. But I just show you. So we're going to another one now. Yeah, guys, so this beautiful girl showed me the church. It's right over there where you see the car going. Yeah. We're gonna arrive now. Let's go praise some God. Lord God, Jesus Christ. Wow, that's my bike. Yeah, I'm at the church. Come park my bike now. Yes, I park my bike, y'all. Hi. Give me a nice free book, guys. Wow. I'm sitting. Wow. I got a free book, guys. Super blessed. Make sure you have your snacks at the church. Bob food. Isn't it? Praise God. Hallelujah. Hallelujah. The church sermon is soon start. Church sermon is not start yet. Love God. Jesus is King. I love you, Jesus. And I'm in the church bathroom. I'm at Montego Bay Seventh Day Adventist Church. It's my first time coming here. They treat me so nice. I got even a free book at the door and all of that. If you're someone that wanna join a choir, best church to come is here. Praise God, love God, give God praise. They're washing each other feet, guys. Spend di day deh wash mi each other feet. Nice. Yeah. Yeah. Have to say, a blessing all the same, right? The Overton Plaza, guys. Very nice church. I wish to come back. Jesus love me too much, yo. It ain't have to jump off of him, 'cause yuh know seh him can't go up dat steeple deh, yuh know. Glendevon a fi place. Yeah, I'm reach up now, guys. Alright. Bye bye. I'm going up that hill. I'm stop here to rest. A hill deh a one steep fucking hill. Okay, man. It's a roots girl, isn't it? Yeah, mi reach home. Mi tek about 41 minutes to reach home. Okay, so I just wanna say thank you, Jesus, for blessing me with energy and strength to do that. I hope this inspire others as well. Happy Sabbath from Britannica. Mwah! Find a church. I got a free book, guys. On my house. After you, bitch. Some dem yuh hear weh mi a seh? Ah, mek mi hear, gwaan. Mi have a disability, meaning mi get shot 13 years ago. And mi love di color pink, and mi have a blue wheelchair, and mi nuh know if yuh can get mi some help fi get a pink one, 'cause mi love di color pink. Alright, we go help yuh right now. How much money yuh want? Mi nuh know how much fi spray, 'cause dem seh mi haffi rub off di blue off a it and rub off di original color and then spray it inna pink. So yuh can't walk? No, mi get shot 13 years ago. Now put up a Cash App, mi see mi can beg fi yuh. Weh yuh Cash App? PayPal mi have. PayPal inna mi bio. Oh, inna yuh bio. People, click link inna him bio and everybody send him follow me, please. I just posted my story time. I know I got shot, and it's been 13 years since I talk about it. Now mi a get emotional and bad man nah go come yah so come bawl. So who dem seh, who corner yuh up? My baby father friend dem, dem come fi him, and through mi know dem, dem try to get rid of me too. Oh, dem try get rid of yuh 'cause dem know why yuh talk. Yeah, but Oh God, that's serious thing, that. That is so sad. So, your crutches still a work? Of course, it a work better now. It a work better now. Mi never know seh mi did have dem deh talent deh. Eh? Alright. 'Cause, yuh know, yuh have to, alright, mama. But otherwise, people, yuh nuh hear that, so nuh help her. Guys, please. Man dem help her. Mek mi show yuh di chair. Hold on, mek mi flip di camera and show yuh di chair. Mi nuh waan show mi daughter. Mi daughter deh here too. Hold on. I have two children. I am 34, yuh know. Mi a 34. Mi have a 16-year-old and a 15-year-old. Yuh are 34, yuh look like yuh are in yuh 20s. Yuh